Kardom kadoi aphanta, pini video lake asap sovetji. Asap sovet pusitame a video abang nangtum kelang pajui-iknon, lapen nangtum sitame chinipo. Akehai Litson Rongphar alangli la-anlo ilitum apharman, mate Karbi akhei apharman nangkachesongpi, inut thekser asongjapo si sandal alek chi-itan si amahang kachetheng, la-an angdeng si leroklo. Laso alam matha pame ka pute ning duk meme pen mekri buring an, athe pilo pu emethang alongri mate emethang ahem thekup alongsi kachesong la-an angdeng kedam nang. Lasi non ilitum kedobom Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum sitame rat akachesong arjupo pusi ning thelo lapen paplengvek nangpo. Non ilitum alongri along PGR, VGR labangso alongle lake angtan pen kevang keche kebi aso tose ladak nangcherai pithe. Lasi ilitum ning duk melo lapen nangtum sitame thekpon nangpo. Inut kethekser lapen inut pilo pu rat aphan kachinghonver asongjapo sitame non sandal alek chi-itan si lason amahang kachetheng ke ning dukpiklo. Lasi nangtum sitame labangso video un-an share iknon lapen ilitum un-an chesong lonang lapen rat kachesong ilitum pangtang lonang. Bonta pini party kapathe akaret inut Karbi pu jongsi pini methang sandal aphan kachesap ni. Pini elongle phelang evi kipun nang apor anta pini ning isivet kedo thekthe. A Karbi pini song kapathe, dhorom kapathe, Karbi ne inut Karbi pusi methang sandal aphan kachesap ni. Pini Karbi angtung amek kethu Karbi pusi sandal kachesap. Pini Karbi atum katherak amek kethek amek sandal kachesap. Pini Karbi atum ning isivet kedo kachingrum ekthe Karbi si methang sandal kachesap. Pini Karbi atum non anta evi phik kipu te ehem iphik nangkiphi apor anta pini kachingrum thekthe, kachesong thekthe, tangka kapathe, anghoi kapathe, vophu kapathe, arpu kachithi a Karbi ne inut Karbi pusi methang sandal aphan kachesap.